Serius banget, ringan banget, mentang-mentang gua baru ini, tau-tau disuruh nepoknya sekali doang. Coba giliran yang juara 10 kali lebih kali tepuk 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 tepuk. Kayak main apa sih namanya itu? Rebana. Rebana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aja. Perkenalkan, nama saya Musa Teletubbies. Mustafa. Ya, waktu zaman kecil emang namanya Teletubbies. Gedean dikit namanya Telkomsel. Udah tua Telepati. Bang Mulyadi dengerin ya, ntar ketawa ya kalau saya ngomongnya. Wih. Belum. Ntar dulu. Iya, ini yang paling asik nih temen saya nih. Bener asli, ngomong-ngomong soal kemacetan, ya. Saya punya cerita nih. Temennya masih, apa, saksinya masih hidup nih. Ceritanya saya tuh mau ke Serpang kemarin. Terus macet. Ya itulah keuntungan jadi punya temen ininya ada kekurangan. Cuek. Iya, Pak. Punya kekurangan tapi punya kelebihan juga. Udah itu kena kemacetan, ya kan? Wah, macet nih, bang, bang, macet bang. Buka helmnya bang. Ya buka helmnya. Nyengir bang, nyengir. Minggir semua di dekat ambulan. Dan gue tuh kalau lagi ke setback ini kayaknya nyaman banget kalau lihat air, lihat ya pemandangannya indah gitu. Jadi inget amengkong saya dulu. Dulu kong saya paling, wah orangnya enak banget, romantis ya kan. Pagi-pagi duduk di balai mojok ya kan. Ngapain mbak? Biasa setting sama ayam red ya. Aku bilang, kong, sakit apa bang gitu. Giliran lagi panas sakit kepala dia ke warung, dia pesen kopi. Oh ya bener sih, kalau sakit kepala kita minum kopi kan, agak heran. Iya bener, memang dia seduh kopi ya kan. Dia seduh kopi begitu udah, wah masih panas nih, gimana caranya nih? Nah dia kan ingat, habis waktu sorenya minum bodrek, ya, minum dia pokoknya paracetamol gitu ya, minum paracetamol, dia ingat nih gimana caranya nih kopi biar langsung cepet dingin. Dia pesen bodrek kan, dia pesen bodrek dia celupin. Lah kong kenapa dong? Kok dicelupin? Ya kan biar cepet pak, ini kan penurun panas bodrek. Iya, nah celupin sini biar adem. Kong, aduh, ampun dah kong gua mah. Dan lebih ini lagi, dia kan waktu dulu itu kerjanya nyupir. Waktu nyupir itu dia kerja di pengangkut ayam yang buat apa namanya, ayam potong. Ayam potong. Dia, wah rajin banget ya pokoknya. Setiap ayam potong sekali bawa ke tumpukan gitu ya. Nah, suatu hari dia lewat tol, nggak tahu kenapa. Begitu pas tanjakan mungkin karena muatannya kelebihan, gulinglah dia, terguling. Wah, guling, tapi dia nggak apa-apa. Ayamnya berangkat kemana-mana dong, lari pada lari. Pada lari kemana? Karena itu gemeteran. Aduh, kena gantiin gue, aduh, kena gantiin gue. Nah, si engkong gue ini malah ketawa geli. Wah, wah. Lah, Kong, kenapa Kong? Gue lagi gemeteran begini. Kong, kok ketawa sih Kong? Iya, bego aja tuh ayam. Orang alamatnya gue yang pegang, dia kabur kemana-mana tahu katanya. Ya elah engkong gue katanya. Aduh, paling-paling kan. Sampai dia lihat gue aja ketawa. Lu bikin lupa tema. Ketawa lu bikin lupa tema. Ada grogi. Baru gue cengirin. Dan sampai akhir hayatnya, Kong. Nah, rasanya tak terlupakan sampai sekarang. Cie. Di rumah sakit, ya. Dan selalu saya temenin, kan selalu gue temenin, gimana Kong, sehat Kong, ya biar cepet baik ya Kong ya, gue udah lagi ini aja. Waktu pas terakhir di akhir napasnya, dia pesen, dia pegang tangan saya, ya kan. Cuk, sini Cuk, pada ngumpul. Iya Kong, di pada ngumpul Kong. Ada pesen apa nih Kong? Pesen mie goreng atuh ya. Ya elah. Ini engkong mah kayaknya kagak lama lagi di dunia. Oh, mati lo. Sini. Kayaknya nggak mbah mah kagak lama lagi di dunia. Mbah. Engkong. Engkong mah cuma bisa pesen. Tanah sebelah rumah jangan dijual. Kenapa, Kong? Kenapa? Punya orang goblok. Habis gitu ngomong gitu, maaf, maaf, maaf. Kenapa, Kong? Selang empus gua jangan diinjak. Kong, Kong. Akhirnya ya gitulah akhirnya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un gitu. Tutup mata dengan senyum, ya kan? Dan ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.